Taklaini 2025 tei 26 ni financial year ni budget, proposed budget wngnai chini 1840 koti 75 lakh. Thangnai budget, thangnai proposed budget ni sai taklai bosoro 26.57% increase khaijak kha. O 1840 crore, boni bisingo chwng development ni purpose o chwng 60% proposed budget narwk kha, including infrastructure, social welfare, economic program, construction, rural development, omo haino twiwi chwng 60% development ni purpose o samung khainani bagwi proposed narwkjak kha. 34% salary, committed liabilities, tei recruitment, administrative cost ni bagwi 1840 ni bisingo 34% budget, proposed budget narwkjak kha. 6% chini pension ni purpose. Oro pension including retirement employees tongnai, chini ex MDC family pension omo hairok tongnai. Hingkhe chini je recruitment ni proposed allocate budget chwng narwkha 180 crore. Kwbangma chini vacancy tongo. Vacancy no fill up khainani bagwi chini department tabok maximum department no choliya wngwi tongkha. Ani bagwi 180 crore chwng proposed budget narwkha. Chini o 180 crore belai khe nango, kwbangma state ni 10ta, chini TTAADC no khobwi 10ta Sixth Schedule tongo. State ni favor kwrwi wngkha hinkhe, state ni favor maya wngkha hinkhe chwng chini TTAADC pongo wngwi thangnai, ochol wngwi thangnai. Hani bang state ni favor belai khe nango, asa khaio chwng 180 crore recruitment ni purpose o chwng proposed budget chwng state ni approve wngwi thangnai. Karon paragraph 13 Sixth Schedule ni mutabek chini oro tini je discussion wngmani, omo chwng discussion wngmani pore state o chwng rohornai, state o borok bono assembly o tisawi borokni budget o bono approve khaini nangnai. Article 202 ni mutabek borok chini o budget no borok approve rokha hinkhe chwng phaini 2025-26 o samung khainani wngwi thangnai. Aroni bising chini ki budget tongnai, market license fee tei kwbangma revenue o chwng 2.5 crore chini revenue ni target rojak kha. Boni pore interest money chini 11 crore something, 11.58 crore chwng interest money omoni expectation khaijak kha. Tei total chini revenue part o tongnai 14 crore. Chini plan revenue o tongnai 1047 koti. Salary taxes tongnai 403 koti, transfer fund o tongnai 264 koti, tei 16 Finance Commission 110 koti. Omo hai khe total chini Part B, Part A miligwi 1840 koti taka chini budget ni proposed budget chwng narwkjak kha. Aro proposed budget ni bising chini local body ni fund bai chwng 707 crore department ni kwbangma samungno tangnani bagwi provision narwkjak kha. Aroni bising tongo agriculture o 37 crore, tribal welfare o 5.46 crore, fisheries o 24 crore, omo hai khe industries tongo 17 crore, ARDD tongo 26 crore, nini ICA o tongo 29 crore, nini tourism o oroni provision 2 crore, health department o 34, nini forest o 44, nini education, school education, jeta chini borom gwnang MDC Sanjay Reang bo bar bar no question khaikha je school education no bahai khe twiwi development khainai. O jaga chwng 134 koti narwkkha, karon chini 1632 ta school tongo. Bono chwng development khainani, infrastructure swnamnani, maintenance khainani bagwi belai khe rang nango. Taklai bisini simi chwng smart class rok bo suru khainani bagwi chinta bhabana khaijak. Roughly tabuk April ni simi 10 ta school o smart classes khainani bagwi yapri sejak. Almost starting khainani bagwi ready, agency rokno bo chwng fund rok rwjak, omo hai khe chengjani. O school social education o tongo 45 crore, Kokborok tei other language, other indigenous language o tongo 34 crore, PWD o tongo 69 crore something, cooperation o tongo 12 crore something, nini sport o tongo 20 crore, LRS chini bagwi belai khe nango, jodio chwng transfer fund o chini LRS ni 1 taka phano phaiya thangni bosorogo taklai chwng propose khaijak kha, oro local body ni bisingo chwng samung khainai chini plan budget o 14 koti, karon chini land identification, demarcation, kwbangma satellite demarcation rok chwng process khaijak. Almost bo to first stage o paijak, VC wise chini map rok paijak. Hingke chini ADC ni tabuk map nainani hinkhe chwng chini oro pura satellite ni map rok ready khaijak wngkha. Omono chwng zone wise, elaka wise develop khainani botrokni bagwi chwng identification khainani bagwi chwng 14 koti something narwkjakha. Chini urban development, including VC, aro chwng 18 crore 61 chwng narwkjakha, planning o 50, mechanical cell 7 koti something, nini planning o 55 55 crore something, finance o tongo 51, science and technology, chini department kwtal, aro jaga chwng 18 crore something narwkjakha, rural development 2.87 crore. Omo hai khe chini plan fund, local body, local body bai chwng 760 crore samung khainani bagwi chini proposed budget narwkjakha. Aroni bising chini local government chwng development kwrak khainani, strengthening local governance. Chini MDC CDF chwng provision narwkjakha 50 lakh ni 75 lakh increase wngnai. Chini je tak 50 lakh, 50 lakh joto MDC ni bagwi tongmani, chini 30 members ni joto no 75 lakh wngwi thani. Hinkhe chwng nukha kwbangma location o chini development ni tamo swnai samung khaijakmani, overall state o baksa baksa elaka o samung tangjaya rok wngwi thango. Hani bang tamni budget fund allocation o chwng joto sub-JDU, JDU o fund allocation khainani bo provision narwkjakha. JDU wise fund allocate wngnai 25 lakh, borokni pakka aro hinkhe 25 lakh jephano soknai JDU o je JDC chairman tongnai rok, borok up to 25 lakh jora hinkhe borokni own fund bai emergency purpose ba priority basis bono development khainani samung khaimana. Thik bahai khe sub zonal wise 10 lakh, 10 lakh khlaiwi borokni bagwi sub zonal no bo fund allocate khaijaknai. O budget o propose narwkjakha. Chini infrastructure development o tongnai chini hostel construction, karon chini joto maximum MDC sao je school education chini chwrairokno sikha bebostha unnoyon khainani nogo tongwi to maximum chini chwrairok lekha pore rwani moto guardian rok kwrwi. Hingkhe chini target tongnai je hostel o resident school hai khe chwng Khumpui school o tabuk 750 school tong rwo. Nini Manti hostel hwndi, Naireng hwndi, bo hai o accommodation fill up khai maya. Hani bagwi public ni demand belai khe tongo je bosor borokno hostel ni bagwi demand thak phlaiya. Hani bagwi chwng infrastructure development no chwng hostel construction no chwng chwrairokni, especially remote area ni chwrairokno chwng accommodation rwnani bagwi omo provision no narwkjakha. Chini hospital upgradation wngnai, tabuk Kherengbar je choloi tongmani bo to wngnai tei bad baki Chini hospital rok bo upgradation khaijaknai. Chini skill development training center kwbangma jagao nango, je tabok central government ni kwbangma skill development ni scheme tongo. Phiyaba chini ADC o chwng bono chalok khaini hinkhe chwng center kwrwini bagwi chalok khai maya. Kwbangma central ni agency ni hoite NSDC wngthwng tei onyanyo department ni hoite skill development, vocational training rok rwui mano scheme tongo, hai phano chini training ni o phainai rokno accommodation training center rwui maya. Hinkhe bono chwng establishment of training center bo khainani bagwi uansukjak kha o proposed budget o. Chini employment tei recruitment. Puila o no sakha 180 crore chwng fund allocate khainani bagwi proposed budget narwkjak kha, je chini vacancy rokno chwng 20-25% phano jate recruitment khai manai jak. Healthcare sector o, education sector, rural development sector o chwng especially o recruitment khainani bagwi uansukjak kha. Social welfare tei housing. Chwng Tipra Ham housing swnamnani bagwi chwng proposed budget o narwkjak kha. Tei bo chini young distribution, chwng statehood, chini women rokno, chini handloom weaving no chwng support khainani bagwi, chini tradition no teibo bwskango sinimung tubunani bagwi chwng bono bo decision najak kha. Hinkhe ang joto honorable member house ni thani koini muchungo je nirokni bisingo je constructive discussion ang asa khlaio. Bwskango chini je 2025-26 ni chini o proposed budget 1840 koti taka no ang nirokni thani o place khaiwi, omono support khaiwi, constructive decision khaiwi, jotono pass khainani bagwi request khaiwi no ani o budget ni omono 2025-26 ni omono place khaiwi house o. Jotono hambai, khulumbai.